Kardom, neli men Bidya Sing Hanse. Lapen neli rong ke Koilamati. Si aphrangsi ning karong alam heihui chethan damde aphrang neli non apor ho kachethan nangji, mate kachethan nangkok adim abangke neli Christmas, mate Merry Christmas akardom pensi nanglitum aphan aphrangsi kardom nangpi aphrangpo dei, kardom. To, nanglitum along labangso nangcheparjan nangkok ke, non apor ahut ke Christmas nangkeleji apor lo. Tangte nangli lapen neli tame non abangke itum aning aklong pen kanghong nangji abangke itum Christmas henlo. Ilitum kachisi kachedang, mane itum abangke lapuson hem aphan kenangji heihui tame kiri akarlam lapuson dolo. Mate Christmas, mate Christian atum aporop kethenei, lapuson ketalongdunji aphan mane itum abangke prekjam prekjam kachisi kachedang pensi dolo. Neli sitame lapen nanglitum sitame. Sitame isi alam neli pudamlang. Tangte nangli Christmas aphan nangli kanghongdunlo. Labangso arni nangli ketalongdunji aphan nangli jongsi ning ingthir-et-elang putangte nangli kanghongdunji aphan nangli aphan apor ave. Athema non apirthe along ke choi peri pensi ani kepathe, mate choi peri pensi Christmas katalongdundun. Tangte ilitum ahemphu Jisu Khristo ke alangli inut alangli recho thepik abang lo, nokbe arnam lo. Tangte alangli ke dak pirthe kevang pen alangli ahir asang pensi amahang nangthek nangji apotlo. Seta alangli ke chepabihek pensi chainong aroi along alangli amahang theklo. Tangte ili pirthe amonit atum tame alangli somar atum sitame je lason thakthak si ilitum charlidun nangji. Ilitum Christmas nangle pulo tangte mane itum abangke choi peri kehangji, choi peri kedemandji, neke penang choi peri ave tangte neke Christmas dunde lapuson. Penang an akorte lapen ingjir atum do. Neli isi alamthe pudampo, edon ahem lapusonsi dolo. Lasi ahem aretipi abangke Christmas nanglelo apotsi neke pini mate pini mekserek puma puma hedi la longle te neke penang ke Christmas dunde pu lapusonsi ahem aritpo aphan kademand ason dolo. Bonsita halatum sitame kachongdat pen loksi churichot. Kachongdat pensi chochot churichot. Tangte hala osomar aphan tame kiri nangji apor dolang. Halatum aphan tame ripi nangjilang. Tangte halabangso amonit kopusonlo churichot pensi cholongchot, chongdatchot pensi chochot abang. Hala ahem aritpi abang kademand ta kalilang, hala osomar aphan ta ripi nanglang. Lapusonsi labangso hem abangke, labangso ningkan abangke Christmas ketalongdunji aphan alangtum akesung asonsi dokoklo. Lasi hala ahem aritpi abang sitame matha thekthe kelang pen tame matha dunde apotsi alangli ahem aritpo mate alangli chor tame kachongdatchot pensi labangso ahem chepareng sitame kademand asonsi dolo. Tebonte hala apinso abang ningvesi lapusonsi akamatha kesung dolo. Je labangso ahem along ke ne inutvet kiri. Chongdatchot pensi cho. Tangte hem asor aphan tame pini mekserek nangji pu. Lapen hala osomar aphan tame pen choi nangpi nangji. Lapusonsi kamatha sinta dolo. Lasi ningve isi abangke jo pangthang hong along tilensi mekjangji kamatha, kamatha, kamatha. Kamatha sinta lo, kamatha bidi kejut lo. Jopangthang Hongthekup alongsi lapusonsi do-arlo. Tangte hak adam akethe-ang abangke laso amonit kamatha tame ke bidi kejutlo. Amat anke hem pen barjuisi bangso amonit vangvedetlo. Lapuson. Pini labangso alam kachethan dam nangji abangke itum kenangsot. Jongsi nangli ning ingthir-et pen dodang, dode tangte nangli Christmas kethan longdunji aphan ke nangliphan ahirjuno si longrongji. Nang jongsi pen choi akimi pen chotsi nangli Christmas kethan longdunji putangte nangliphan Arnam ahirjuno si piji. Tangte ilitum kosonsi Christmas aphan kethan longdun nangji? Labangke ili ning arlo. Nangli lapen neli jongsi ingthir-et lo tangte lahenlo. Nangli ningkan arjon pen ha kecheng pen non kejut December angbong sitame Arnam nangliphan ok pran keme pilo, kadokave keduk kesung pirthe avur aprem an nangliphan pejoklo. Tangte nangli ipor mate nangliphan apor keme kipi ahut laso ahutsi nangli Christmas aphan nangli lapusonsi inghongdun mengdengji. Neli sitame lapuson Arnam me amen pen neli kadokave kejoklo. Pirthe lam kelam hoi pen anta me joklo. Ok permission pen dunlonglo, lapen dolonglo, lapen ajoksi neli tame Christmas penang 2021 labangso Christmas apor ahut neli tame talondunpo. Lasi ili nangli lapen neli tame ili pe ri akimi, pen choi akimi, lapen le nangli Christmas ketalondun nangji lapu kali. Bonta nangli lapen neli ining jongsi ingthir-et tangte lahenlo nangliphan Arnam nangkedengji. Sito ilitum Christmas talondun lonang, itum nangli lapen neli kadokave atum an sitame mesen apor pen itum Arnam aphan archodun lonang. Ning arong pen, hem isi kadokave ning kangsam ning arong pen ilitum Christmas arni kethe labangso arni itum dun rapet lonang. Si neli lapusonsi alamthe tame ningje thekthe, bonta me la kethek an pensi neli Christmas ning arong abirta keme nanglitum aphan pajirmi iklo. Si kadokave kachethan aputhak neli lamthe lapu-ansi ington iklo. Kardom.